ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Бо таклифу дархости баъзе бародарон имрӯз мо омадем ба деҳаи Некнот. дар даромадгоҳи деҳа қарор дорем. сайри деҳаҳоу кӯҳҳои деҳаи Некнот мекунем. худамро шинос мекунам. маро бегона нашуморед. аз деҳаи дашти Қозӣ ҳастам. аз ҳамватани худамон, аз ҳамин водӣ, аз ҳамин ватан, аз ҳамин диёр умед ном дорам. наворбардор ҳастам, аксбардор. дар тӯю маъракаҳо хизмат мекунам, дар ҷашнвораҳои мактабӣ. рақамҳое ки дар зери экранҳо мебинед рақамҳои худам аст. ҳатман муроҷиат кунед, мо биёем хизмати шуморо карда бошем. ва ногуфта намонад ки дар вақтҳои наздик як устохонаи дигар ҳам агар тақдир карда бошад ташкил карда истодаем. корҳои кафшергариву корҳои оҳангарӣ гӯем, намедонам, хизмати мардум мекунем. аз деҳаҳои водии худамон навор кардаву вориди интернет мекунем. имрӯз тақдир кардааст ба зодгоҳи шумо ба деҳаи Некнот омадем. мақсад аз навор карданҳои мо ин аст ки шояд ки шахсоне бошанд ки аз ин деҳа солиёни дароз аст ки дар дигар шаҳрҳо зиндагӣ доред, дар ғарибиҳо зиндагӣ доред, каме ҳам бошад хумори дил аз деҳаву аз зодгоҳи худ тамошо кардаву хумор шиканед ва моро ба дӯстиву рафоқат, ба ёриву бародарии худ қабул кунед. моро бегона нашуморед. зинда бошед. рафтем навораи интизор шавед. Некнот ба ибораи шоир деҳаи хурдаки назарногирест ки аз шимол деҳоти варзи Канда, Заврон, Андар, аз ҷануб Вену Пагна, аз ғарб Вору, аз шарқ зери Ҳисор, Саройбоғ бо вай ҳамҳудуд ҳастанд. деҳо бо марғзору чарогоҳ, арчазору фаркистони хеш ҳамчун пеши кӯҳ, Ағлуқ, оби борик, Хиргоҳсанг, Зардолак, Қарроғу, оби сафед, паноҳи метан, мӯсораҳа, мушистон, сарез, гулгун, ғӯрбик, урто, пуштак, қазноқ, комакӣ, шӯрхок, чашмаи себ, санги сафед, хорчаҳо, дашти боло, ағбаи ҷавпая, ағбаи ҷалол ва ағбаи давлат машҳур аст. ин заминҳо мавзеи маркази ихроҷи маъдан, замини фаррохдомани рӯзибахш, чарогоҳи пурфайзу чашмасорони оби зулол мебошад. мувофиқи ҳуҷҷатҳои кӯҳи Муғ номи қадимаи деҳа хваб мебошад. дар натиҷаи муборизаҳои дохилию хориҷӣ деҳа чандин маротиба вайрон шуда дар охири асри 16 аз нав эҳё гаштааст. дар ташаккули Некноти имрӯза саҳми собиқ деҳаҳои Чуқурак, Ғӯрбик, Пуштак, Ҳиндуён, Сурхӣ, Калон аст. дар луғати деҳудон Некнот чун деҳаи мардумонаш нек ёд мешавад. баъзе касон тахмин мекунанд ки ин мавҳум дар асл Негинобод аст, ки нодуруст мебошад, зеро калимаи обод бештар ба асри 20 тааллуқ дорад. қисме аз пашоҳиҷгарон зери мавҳуми Некнот Киштӯдро дар назар доранд, зеро Некнот нисбат ба тамоми деҳоти дари Киштӯд мулки серзамину кӯҳҳои пурганҷ мебошад. ин ақидаро олими варзида Лившитс ҳам дастгирӣ кардааст. яке аз сарчашмаҳои пурарзиш ҳудудолам аст ки дар асри 10 таълиф шудааст. муаллифи китоб ба ҳар кадом шаҳру деҳоти Осиёи Миёна баҳои хоса дода дар бораи кӯҳ, водӣ, дарё, шаҳру деҳот ва марғзору бешаҳо нақл мекунад. аз ҷумла вай навиштааст ки ӯро 3 ҳад аст: бутамони андарунӣ, Мастчоҳ, бутамони миёна, Фалғар, бутамони беруна. ӯ инҷо бутамони беруна гуфта дараи Киштӯдро дар назар дорад. кӯҳҳои он ҷо пур аз тилло, нуқра, навшодир, биринҷӣ, оҳан, сурма мебошад, мегӯяд муаллиф. кофтуковҳои бостоние ки дар кӯҳистони Некнот сурат гирифтааст ин гуфтаҳоро тасдиқ мекунанд ки ёдгориҳои Мушистон, Ағлуқ, Сӯхта, Мӯсораҳа ба он далел шуда метавонанд. дар хусуси мулки пурфайз будани бутамони беруна ҷуғрофиядонону муаррихони дигар низ маълумот доданд. яке аз онҳо Абдулло Муҳаммад ибни Аҳмад Муқаддасӣ мебошад ки соли 985 Аҳсануттақосим фи маърифатуллақолим беҳтарин тақсимот дар маърифати илмҳоро навиштааст. ӯ низ дар бораи дар водии Зарафшон мавҷуд будани бутамони беруна сухан меронад. яке аз муаллифони қадима Ибни Хурдодбеҳ аст. вай дар рафти забткориҳои арабҳо Осиёи Миёнаро дида асри ҷуғрофӣ менависад, оид ба роҳҳо ва мамлакатҳо. баъдтар аз вай Ибни Ҳавқал соли 977 асари худро таҳти унвони Китобулмасолиқ вал Мамолик эҷод кардааст. ибни Балхӣ ки олими пурмаҳсули таъриху ҷуғрофияи асрҳои миёнаи Хуросону Мовароунаҳр ба шумор меравад, дар форсинома оид ба бутамони беруна, роҳҳо ва кӯҳҳои пурганҷаш муфассал ҳарф задааст. инчунин доир ба таъриху ҷуғрофияи қадимаи дараи Рӯз
аз асари абу исҳоқи истахрӣ масолик вал мамолик маълумот метавон гирифт, зеро меҳмони сокинони деҳоти бутамони беруна будааст. дар замони ҳукумати шӯро ба омӯзиши таърихи болооби зарафшон диққат медоданд. ба туфайли оғози ҳафриёти панҷакен омӯзиши доманадори таърихи кӯҳани ноҳия шурӯъ гашт. дар ин роҳ хизмати дастаи омӯзиши таърихи сух ки таҳти сарпарастии шарқшинос якубовский созмон ёфт калон аст. муҳаққиқони ин даста муддати хеле тӯлонӣ меҳмони нигнот шуданд ва доир ба мардумшиносӣ, сикказанӣ, бостоншиносӣ, адабиёти шифоҳӣ маълумоти кофӣ ҷамъ оварданд. диққати онҳоро ёдгориҳои атрофи ҳисори ғӯрбик, кӯҳи бел, санги таката ҷалб кардааст. якубовский таъин кардааст ки нақшу нигори санги таката ба асри 19 мансуб аст. кори саркардаи устодонро бостоншиноси маъруфи тоҷик Юсуфшоҳ Якубов идома дод. вай муддате дар мавзеи Мушистон, Пуштак, Ғӯрбик, Ағлуқ, Сарез ва ғайра кофтуков гузаронида дар хусуси таърихи қадимаи нигнот маълумот ба даст овард. мувофиқи маълумоти ӯ, Ғӯрбик маркази хеле қадимаи сукунатгоҳи одамон аст. ҳафриёти дар домании кӯҳи бел гузаронида собит кард ки дар ин ҷо дар асрҳои 5 ва 6 то милод низ ҳаёт мавҷуд будааст. ёфт шудани қабристони замони кӯшониён асрҳои 3 ва 2 то милод шоҳиди ин аст. ҳафриёти якҷояи бостоншиносони тоҷику олмон собит кард ки дар Мушистон дар қарни биринҷӣ маъдан истеҳсол мекарданд. кони нуқра низ таърихи бисёр қадима дорад. ёд кардем ки нигнот аз деҳаҳои гирду атроф ташкил ёфтааст. барои исботи фикр ба натиҷаи ҳафриёт рӯ меоварем. агар Ғӯрбик мансуб ба замони кӯшониён ва пеш аз он аст, Пуштак ва Урто деҳаҳои то исломӣ ва исломӣ мебошанд. зеро дар Пуштак ҳангоми ҳафриёт қабрҳое ёфт шуданд ки ба даврони кӯшонияну ҳайтолиён охири асри то милод ва аввали милод тааллуқ дорад. деҳаи сурхию деҳаи ҳиндуён ба асри 15 ва 16 мансубанд. ҳафриёти деҳаи ҳиндуён собит кард ки он дар натиҷаи зилзила хароб шудааст. мувофиқи нишондоди маъхазҳо ва ҳафриёт нигнот таърихи қадима доштааст. зеро дар вақти чоҳкобӣ, кандани таҳкурсии хона, ҷӯканӣ ва ғайра санъатҳое ба даст омаданд ки аз таърихи атиқаи он дарак медиҳад. аз маҳалҳои барози кабуд, қӯлақ, андар, ёфт шудани кӯзаю тангаҳои суғдию кӯшонӣ, зарфҳои биринҷӣ ба он далолат мекунанд ки деҳа таърихи бештар аз 2500 сола дорад. он бо Ғӯрбик ба деҳаҳои дигар дар як вақт маркази сукунати одамон будааст. ёфт шудани баъзе аз осорҳои асри биринҷӣ дар кӯҳи бел ва Мушистон, ёдгории кӯҳи бел ва тағи доғ, ҳамчунин дар солҳои 1949-1951 ҳангоми кофтани канали дашти қабрҳо пайдо шудани қабрҳои замони кӯшониён шоҳиди ин даъвост. ҳафриёти Пуштак ва Хорчаҳо барои равшан сохтани таърихи то исломии деҳа санъатҳои нодир доданд. аз он ҷо дар баробари оромгоҳи исломӣ хеле қабрҳои пеш аз исломӣ низ ёфт шуданд ки аз дохили онҳо дар паҳлӯи ҷасад асбобу анҷомҳои рӯзгор дастрас гардид. дар қабрҳои мардон шамшер, корд, санги чахмоқ ва дар қабрҳои занон сурмадон, усмакашак, оинаҳои биринҷӣ, коса, табақҳо ёфт шуданд. тадқиқоти Пуштак нишон медиҳад ки аввалин бошишгоҳи одамон дар сари гаҷҳо барпо шудааст. кӯшонияну буддоиён заминро муқаддас ҳисобида ҷасади одамонро ба хок намесупориданд. онҳо мегуфтанд ки ҷасад заминро махлуд мекунад. бинобар ин ҷасадро болои кӯҳҳо мегузоштанд то зоғу заҳнҳо хӯранд. пас устухонҳоро ҷамъ оварда дар қуттиҳои сафолин нигаҳ медоштанд. чунин ёдгориҳо аз Пуштаку Ғӯрбик ба даст омаданд. бозёфтҳои атрофи ҳисори Ғӯрбик ба асрҳои 5 ва 6 то милод мансубанд. ҳангоми кандании таҳкурсӣ ва чоҳҳо дар дохили ёдгорӣ 2-3 қабати сохтмон ба назар мерасад. маълум мешавад ки ҳисор чун маркази дидбонӣ бунёд шудааст. дар ибтидои салтанати кӯшониён тарҳи имрӯзаи ҳисорро гузоштаанд. Ғӯрбик ва ҳисори он аввалин маркази ҳокимнишини Киштод ва ҳокими Киштод Виштам тобеи ҳокими Панҷакен Деваштич будааст. дар ин хусус ҳуҷҷатҳои аз кӯҳи Мӯҳ ёфтшуда шаҳодат медиҳанд. ҳуҷуми арабҳо ба Киштод низ таъсири манфӣ расонд. онҳо ба Панҷакен даставвал дар рафти забткориҳои Қутайба ибни Муслим ҳуҷум оварданд. баъд муборизаи мардуми Зарафшон таҳти сарпарастии Деваштич бар зидди арабҳо сурат гирифт. дар ин мубориза ҳокими Киштод Деваштичро тараф гирифт. Виштам дар созмон додани лашкари ихтиёрӣ ва муборизаи якҷоя бо Деваштич кӯмак расонид. ислом дар деҳоти атрофи нигнот дар асрҳои 9 ва 10 паҳн шудааст ки бетҳои ҳайрон, хонақҳои таги мазоро, ғори чаллашинӣ
و یادگاری‌های قبرستان غوربیک مثال شده می‌تواند. دیگر جای‌های مقدس نیگنات نیز به همین عصرها منسوبند. محراب که در وقت ساختمان سربند نوی کانال نیگنات یافت شد نیز به این دوره تعلق دارد. برابر موقع گرفتن اسلام در عصرهای 8 10 با سپارش خلافت عباسی به کارکرد معدن‌های زیر زمینی اینجا دست زدند. محققان تعیین کردند که کان‌های نقره، موشستان، سرما و غیره تاریخ قدیمه دارند. مؤلف حدود العالم درباره کان‌های بوتمان بیرونه معلومات داده موجود بودن ذخیره طلا، نقره، سرما، سرب و غیره را قید می‌کند. سامانیان به مسئله کارکرد معدن کوهی درست دقت می‌دادند. کان نقره اغلوق در این دوره بیشتر کافته شده است، ولی اینجا پیش از سامانیان در اطراف کان نقره کارهای آموزش را به اتمام رسانیدند و برای کارهای من بعد زمینه تیار کردند. معدن کان نقره را در خود اغلوق نیمخامه تیار کرده سپس به شهرهای سمرقند و بخارا می‌بردند. بار از اغلوق تا نیگنات به واسطه خر و خجیر، از نیگنات تا شهرهای مرکزی توسط اشتر کشانیده میشد. امیران سامانی خصوصا اسماعیل و نبیره‌اش نصر دو به انکشاف صنعت کوهی من جمله به استحصال طلا و نقره خیلی دقت می‌دادند. ابو اسحاق استخری زمان سامانیان را یاد آورده نوشته است که جای استحصال طلا نقره آنها بوتمان بیرونه بود. در موضع نیگنات و اطراف آن پی جایهای قدیمه وامیخورند. نمونه آن همین دو جای کلان است که امروز از طرف شمال و جنوب دهه عبور میکنند. این جایهای دهه سرخی، غوربیک، پوشتک، سرز، ارتو، قزناق و غیره نیز از باستانی بودنش گواهی میدهند. سفالپاره‌هایی که در رفت تازه‌کنی از نوسازی این جایها یافت شدند نشانی در عصرهای 8 تا 10 بنیاد شدن آنهاست. در زمانهای قدیم و عصرهای میانه مردم نیگنات همچون زراعتکار و چاره‌دار نام برآوردند. در زمین للمی بیشتر گندم، جو، نخود، زغیر و اندام میکشتند و در آبی پالزی میرسانیدند. موضع ده سرخی به شالیکاری موافق گردانیده شده بود. نیگنات با میوه بالذات خود نیز شهرت داشت. آموزش سرچشمه‌ها و بازیافت باستانشناسان نشان می‌دهد که نیگنات در قدیم دهه تشکل یافته بود و با کان و موضع‌های آباد خود در تمام ماوراءالنهر و خراسان آوازه داشت. بعد امضای شرطنامه صلح زیربلاغ 23 ایونی سال 1868 امارت بخارا مطیع حکومت روسیه شد و از ملک‌های بالاآب زرافشان محروم گشت. این بود که تابستان سال 1870 گنرال ابراموف به وادی زرافشان لشکر کشید که وظیفه‌اش از ضبط کردن بیکیگری آفتابرویه، فلغر، مدروشکت، کشتود و فراب و ماغیان عبارت بود. در نتیجه ماه ایولی سال 1870 بیک کشتود سرنگون شد و شادیبک توانست که به واسطه غوربیک و گلگون به ماغیان گریزد و در پناه برادرش ایناقبک که آنجا حاکمی میکرد پناه برد. وقتی لشکر روس ماغیان را گرفت برادران شادیبک و ایناقبک از طریق موسی بازار به شهر سبز رفتند و از تعقیب نجات یافتند. مستملکه‌داران از ابتدای سالهای 70 عصر 19 به استخراج بایگری وادی زرافشان دست زدند. همین است که در سالهای 1875-1880 سرمایه‌دار آلمانی باور برای کارکرد طلا، نقره، سرما، برنجی و انگشت نیگنات تلاش ورزید. به او میسر شد که کارکرد انگشت را به راه ماند. اول کان انگشت قلق، شوربوته، سریجو و پس زوران را به کار انداخت. از بس که انگشت اینجا صفت خوب دارد و مثل تاف میسوزد کوشش کرد که استحصال را افزاید. شرکت انگشت کشتود به شرکت آسیای میانی سانتا متحد شد و نظارت کانها سست گردید، زیرا مبلغ گذاری مرکزی برهم خورد و آهسته آهسته کانها پی هم بسته شدند. کار کردن در کانهای انگشتان و معدن برای نیگناتی ها مکتب حیاتی گشت. اولین بار در وادی زرافشان در دهه نیگنات صنف کارگر پیدا شد. موافق معلومات بایگانی در این کانها زیاده از 355 کس کار میکرد که اکثریت را نیگناتی ها تشکیل میدادند. مورخان باباجان غفور و تیمور کریموف نیگناتی ها را مبارزان نخستین ضد ظلم مستملکوی به قلم دادند، زیرا مردم نیگنات اولین شده سال 1885 بر ضد خوجه‌اینان مستملکه‌دار خود شورش برداشتند و روزی کار 8 ساعته و زیاد کردن مزد مهنت را طلب کردند. حکومتداران 86 نفر آنها را به شهر پنجکند خوانده سروران و فعالان را به حبس گرفتند. شورش سال 1885 در نیگنات برآمد نخستین صنف کارگری تاجیک به ضد مستملکه‌داران است. آن شورش راهگشای بیداری من بعده مردم وادی زرافشان گردید.
баъди воқеаҳои соли 1905 боз чандин ҷунбиши коргарони конҳои ангишту нуқраи нигнот ба қайд гирифта шуд. ниёзи тошбой яке аз ташаббускорони бо роҳи ҳавоӣ ба маркази кашонидани ангишти нигноту заврон ва бунёдгари роҳи оҳани камбари самарқанду нигнот аст. ӯ нақша кашид, аммо тақдир даст надод ки нақшааш амалӣ гардад. сар задани инқилоби якуми рӯз ва ваҳшиёна кушта шудани ӯ 1908 ба сохта нашудани роҳ сабаб гашт. тошбою эшбой аз гузари шаҳмондаи нигнотанд ки мардони осудаҳол буданд, замину мол доштанд, деҳқонӣ мекарданд ва ба тоҷирӣ шуғл меварзиданд. тоҷирони нигнотӣ ба мулки қошғари чин гӯсфанди зоти ҳисорӣ اسب و میوه می بردند و از آنجا ابریشم، چینی‌وری، پایافزال و مال دیگر می آوردند. در این روعه آنها با تاجران مقیم قاشغر اونس گرفتند و این نزدیکی به خویش و تباری سبب گشت. تاشبای به تاجیک دختری قاشغری خانه‌دار شد که از او نیاز به دنیا آمد. نیازی تاشبای جوانی زیرک و کارگر بود که به سردار شرکت انگشتی کشتود باور پسند افتاد. سپس همچون اقتصادچی و بعد چون معاون رئیس شرکت کار کرد. وقتی شرکتی سانتو سازمان یافت به حیث یکی از راهبران کانهای آن و نماینده حکومت پادشاهی در کنت آفتابرویی پنجکن تعیین شد و در این مدتی کوتاه کارهای خوبی آبادانی را انجام داد. پیش از همه به بهتر کردن شرایط کاری کارگران کانها کمر بست. از سمرقند به نیگنان نوه‌های بزرگ آهنین آورد و خواست که برای تازه کردن رطوبت داخلی کانها ماشینه بوغی ساخته هوایش را تازه کند. اما کشته شدن نیاز و خراب گشتن وضع اقتصادی شرکت انگشتی کشتور امکانیت نداد که نقشه من بعده کار سامان یابد. نیازی تاشبای یا چنان که خلق میگویند نیازی کانچی همچون مرد قابل در بالاروی حیات سیاسی و جمعیتی مردمی کشتور سهم گذاشت و تشبثکاری در نیگنات پیدا شدن اولین صنف‌های کارگر است. با توفیل تلاش وی مردم نیگنات نه تنها در کان بلکه در زواد و فابریکه‌های سمرقند هم کار کردند و قسمی از آنها ساکنان مقیمی این شهر شدند. کشاده شدن کانها و بالاروی زندگی مردم به تأسیس دکان‌های هنرمندی راه گشود. در نیگنات استاخانه‌های آهنگری بنیاد شدند. یکی از مشهورترین آنها دکان استا عبدالمؤمن است. دکان آهنگری وی به کارگران کانهای خلق و سریجو خدمت می‌رساند. نشأ و نمای نیگنات به آخر عصر 19 و اول عصر 20 راست می‌آید و این دوره احیای نوی دهه است. در این دوره نیگنات همچون ملک پرفیض در راهی با غله و خوراک چاروا تامین کردن ساکنان دهات اطراف مقام داشت. در این دهه مردان دهقان به مانند دوست نظر، نیازی اوراز، احمدی ظریف، اشبای، روزی قاسم، اورونبای، سعدی ایگم، دوست مراد، صالح، کوچر، علی لطیف، قره آدینه، اسماعیل رجب، قادری خود زندگی میکردند که غله خوب میگرفتند و محصولات خوش صفت چاروا استحصال میکردند. در دهه نیگنات 12 دکمبر سال 1917 نمایندگی حکومت شورا سازمان یافت و ماه فوریه سال 1918 جماعت کشتور تشکیل شد که احمد ظریف نیگناتی رئیس آن تعیین گشت. پیش از انقلاب در کشتور شریف بدل نیگناتی آقسقالی میکرد. سال 1926 انجمن یکم شوراهای جمهوری خودمختار تاجیکستان برپا گشت. انجمن برای متحد کردن خواجگی دهات زمینه حاضر کرد که یکی از آنها تشکیل شرکت یکجایی کارکرد زمین بود. نیگناتی ها این تدبیر را خوب درک کردند. سال 1927 در دهه 3 شرکت یکجایی کارکرد زمین تأسیس یافت. شرکت چهارم در دهه غربیک تحت سرپرستی ملا اسماعیل رجب برپا شد. بعدی به مهنت یکجایی عادت کردن دهقانان در دهه کالخوز اودرنیک سال 1933 برپا شد که خالمراد بابا و عمر صاحب نظر نخست رئیس آن بودند. جنگ بزرگ وطنی در حیات مردم نیگنات نقش گذاشت. 87 نفر جوانان کارآزموده ده به جبهه سفربر شدند که از آنها 34 نفرشان از میدان جنگ بر نگشتند. آنهایی که از نبردهای خونین سلامت برگشتند در پیشرفت روزگاری دهه و ناحیه و جمهوری حصه مناسب گذاشتند. جوانمردان نیگناتی در کار برقرارسازی خرابه‌های دوره جنگی نیز سهم ارزنده گذاشتند. از سال 1942 تا سال 1946 بیش از 36 نفر نیگناتی در کارخانه‌های نزد مسکو، شهرهای استالینگراد، کورسک، لنینگراد و زوادهای اورال خدمت کرده در آباد کردن خرابه‌های جنگ سهم گذاشتند. در دوام جنگ بزرگ وطنی از حساب نیگناتی ها کماندیران و رزویدکچیان شجاع و با تجربه به کمال رسیدند.
ҳукумати шӯро барои таъмини ғалаба ба фашизм тадбирҳо андешид. Бо қарори шӯрои олии СССР аз 26 июни соли 1941 кор дар ақибгоҳ мувофиқи талаботи замони ҷанг ташкил шуд. Нигнотиҳо ҷавобан ба ин қарор дастаҳои зарбдори корӣ таъсис доданд ва соле ба андозаи 30-35 тонна ғалла, 5-6 тонна гӯшт, 6-8 тонна шир, 1,5-2 тонна пашм ва меваи хушк ҷамъ оварда ба фронт мефиристоданд. Колхози деҳаи Нигнот дар солҳои ҷанг номи Молотовро гирифт. Он дар бобати истеҳсоли шир, гӯшт, истеҳсоли пашм, ғалла ва меваю сабзавот пешқадамиро аз даст надод. Колхоз соҳиби 6 қӯтан бузу гӯсфанд, фермаи гов ва галаи асп буд. Чорводорони номбардоштаи замони ҷанг Ортуғбою Саломати Гадо, Ашӯри Рӯзӣ, Ҳусейни Соҳибназар, Шарифи Ҷумъа, Равшани Ҳаким, Ҳамроҳи Тош ва дигарон буданд. Нигнотиҳо баъди ба охир расидани ҷанг ҳам пешсаф буданд. Дар корҳои навсозӣ ва барқароркунӣ ба ҳамдеҳагиёни худ намуна шуданд. Бо саъю кӯшиши онҳо колхози Молотов ба хоҷагии хубе дар ноҳияи колхозчиён табдил ёфт. Овозаи хоҷагӣ хеле боло рафт. Дар натиҷа ҳосилнокии ҷаву гандум ва зағиру нахӯд ва дигар зироат хеле зиёд шуд, ки колхоз ба як рӯзи кории марди деҳқон то 9-10 кило ғалла тақсим кард. Дар ибтидои солҳои 50 мардуми Нигнот тӯҳфаи хуб гирифтанд. Сохтмони канали деҳа ба итмом расиду заминҳои дашти болои деҳаро обшор кард, ки дар ин кор қатори дигарон саҳми Маҳмуди Ҷумъа калон аст. Кори саркардаи падарону бобоёнро дар солҳои 80 Шириншоҳ Шафоатов, Ҳикматулло Бомиров, Гадобой Амонуллоев, Нарзи Норов, Раҳматбой Мӯминов, Неъмат Неъматов ва дигарон давом доданду ба он мувофиқ шуданд, ки заминҳои Санги Сафед, Чашмаи Себ, Додура, Пушти Мағал ва қисми Шӯрхок низ обшор гардад. Барои равнақу ривоҷи колхози ба номи Рӯдакӣ, ки дар натиҷаи муттаҳидшавии ҳамаи деҳоти ҷамоатро фаро гирифт, дар қатори дигарон нигнотиҳо саҳм гузоштанд ва аввалин сармуҳосиби колхози муттаҳидиро Мирзои Неъмат ба уҳда дошт. Дар солҳои 50-у 60-ум шумораи мутахассисон аз ҳисоби дастпарварони мактаби Нигнот, ки донишкадаи ҷумҳуриро хат карданд, нисбатан афзуд. Акнун нигнотиҳоро дар ҳамаи гӯшаи канори Тоҷикистон метавонисти бубинӣ. Хошхӯрии Иттиҳоди Шӯравӣ таъсири худро ба хоҷагии халқ расонид. Аз имконияти бозсозӣ истифода бурда мардуми ҷамоати Рӯдакӣ ба пора кардани колхоз даст заданд ва деҳаи Нигнот боз ба хоҷагии алоҳида табдил ёфт ва соли 1992 ин хоҷагӣ номи нависанда Ҷумъа Одинаро гирифт. Дар солҳои шӯравӣ нигнотиҳо кори саркардаи саргузаштони худро идома доданд. Дар кӯҳҳои Нигнот ҷустуҷӯи ангишт, тилло, нуқра, симоб, қалагӣ, сурхоб ва ғайра бо муваффақият давом кард. Дар ин ҷода кӯҳканҳои нигнотӣ ҳам хизмат нишон доданд. Нигнотиҳо суннатҳое доранд, ки он аз авлод ба авлод мегузарад. Дар Болооби Зарафшон нигнотиҳоро ҳамчун устоҳои чирадаст мешиносанду эҳтиром мекунанд. Сарнасли онҳо усто Исрофил буд, ки 20 сол дар мактаби меъмории Самарқанд ин ҳунарро омӯхтааст. Дар боби оҳангарӣ номи усто Абдумӯмин вирди забонҳост. Нигнот хонаводаи сартарошони касбӣ низ дорад. Як чизи ҷолиби дигаре, ки маро дар деҳаи Нигнот ба ҳайрат овард, меҳмонхонаи замонавӣ ва сартарошхонаву китобхонае, ки дар деҳаи Нигнот қарор дошт, аз ҷониби шахсони саховатпешаи ҳамин деҳа сохта шудагиаст. Рости гап, дар ҳама деҳа ин чизҳо нестанд. Нигнот аз қарияи истиқоматгоҳи сераҳолии киштоди таърихӣ мебошад. Имрӯз ба ҷамоати Рӯдакӣ, Кулолии собиқ дохил аст. Вай дар қисмати ғарби шарқии Зарафшон, канори наҳри Пуртуғёни Рӯзбеҳ ҷой дорад. Деҳа имрӯз аз маҳаллаҳои Андар, Нигнот, Маликҷониён, Шарифбадалиҳо, Шабмонда, Тутишӯрхан, Қӯлақ иборат аст. Аз мобайни деҳа наҳчаи сероби шабмонда ҷорист, ки аз сарчашмаҳои Дӯстхона, Бафобика, Талоқи Сафед, Оби Борик, Дарвешон манбаъ мегирад. Атрофи деҳаро кӯҳҳои арчасабзи Чур, Казноқ, Макони Аҳмад, Сӯхта, Мардак, Сурхак, Бел, Ҳалқабанданд. Бо ағбаҳои Ҷалол, Давлат ва Ҷавпая бо водии дашти Марғида мепайванданд. Бо зери ҳисор Саркулолии Пағна ва Заврон ҳамсоя аст. Деҳа дорои зиёда аз 3000 нафар аҳолӣ мебошад. Пеш аз истилои Қурғони Киштӯд аз ҷониби русҳо як гурӯҳ дар маҳаллаи Даҳани Чуқурак зиндагӣ мекарданд. Пеш аз инқилоб деҳа дорои 12 меҳмонхона, 2 корвонсарой, 9 ҷувозхона ва 4 осиёб буд. Дар мавзеи роҳгузари Ворӯ бозорҷой вуҷуд дошт. Осиёбҳои обии Муқумбердӣ, Мулло Исмоил, Бобо Ёр ва ҳамбадарон дар ордкунии гандуму ҷави мардуми кенти Киштӯд буданд.
بهترین جوازخانه از آن صوفی شریف بود. جواز روزیبای، قربانبای، زغیر و اندو، مغز بادام و شفتالو اهالی را روغن می‌نمودند. دهه دارای سه مسجد بود که یکی از آنها یعنی مسجد مولا نیاز مسجد جامع بود و در آن از تمام دهه‌های همسایه کلالی، زری حصار، پغنا، ارتوج، پنجرود، پاروین، زیمتود، غویتان، کاشانه و غیره برای قرائت نماز جمعه و عیدین تشریف می آوردند. استاهای چوبکار، سنگچین، موسرگیران، نانوای، سنگتراش، اندو و گرداشت. با 42 کسب هنر مردم روزگذرانی می نمودند. دسترنج استاهای نیگناتی در مسجد رنگین بیبی خانم سمرقند، در خواجه محمد بشارا، مسجد وورو، ریزکاری های حولی و حرم نیاز کانچی بر علا عیان است. شاعران داشت. دهه صاحب سواد بود. مدرس و ملاهای روشنبین داشت. پندهای قرآن مجید، مثنوی مولوی، شاهنامه فردوسی، ابو مسلم نامه، بختیار نامه ها دستور تجربه کاری های اولادان بودند. سال 1915 در خروج مردکارگیری حکومت پادشاهی 5 نفر نگناتیان اشتراک داشتند. عبدالرحمن مستجیر سمرقندی در روزنامه سفر اسکندرکل می نویسد در طرف قبله او قرغان کشتود 2 قشلاق است که یکی آن را نیگنات دیگری را سرکلالی میگویند. از آن سبب سرکلالی میگویند که در آنجا خمدان کلالی بوده است. هر دوی آن مقدار 140 خانوار می باشد و چارباغ بسیار دارند که درختان مثل زردالو و شفتالو و سیب، توت و اولوچه، چهارمغز و بید و سفیدار می باشند و از زراعت آنها مثل گندم آبی و للمی و جو زغیر و ماش و قوناق می باشد. بسیار جای آباد و خوب می باشد. در اساس مأخذ معتبر روزنامه تاریخ و تقویم ملا اکرام اسرافیل زاده قریب 26 اولاد بابایان مردم امروزه نگنات و غربیک عمر به سر می بردند. شریک بدلی ها، کاهشی ها، ظریفی ها، ملک جانی ها، مسچایی ها، تاشبایی ها، شادگی ها، جگدگی ها، فاضلی ها، بدلی ها، اورازی ها، سندیان، رسولیان، یونسی ها، نیاز باقی، با شریفیان، ایساقی ها، با کلانی ها، کریمی ها، ایشانی ها، قهاری ها، حاجگی ها، قرقمنی ها، پلنگی ها، برمگی ها. نجم‌الدین آقا گلجان هستم، خواننده صنف 11 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 13 به نام فضلالله انصاری از دهه نکنات. غالب آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است. از روی نومیناسیون خواندن و از برنمودن آثار ادیبان معاصر تاجیک در سال 2021. من در دهه نگنات تولد شدم و فخر میکنم که در این دهه به دنیا آمدم و عین حال در آن زندگی دارم. دهه نگنات یکی از زیباترین، خوشمنظرترین و قدیمترین دهه ها در شهر پنجکین به حساب می رود. در دهه نگنات شخصان آبرومند، شاعران، نویسندگان، عالمان زیاد حیات به سر بردند که ما از آنها فخر داریم. از جمله یکی از آنها فضلالله انصاری، عبید رجب، نجم‌الدین شمس‌الدین، مولا شمس‌الدین مولا بابا و مانند اینها می باشند. عین حال ما در خانه‌موزه شاعر خلقی نجم‌الدین شمس‌الدین قرار داریم. شاعر خلقی نجم‌الدین شمس‌الدین 25 مارس سال 1905 در دهه نگنات کشتودره چشم به عالم هستی گشوده است. پدر شاعر نجم‌الدین شمس‌الدین یعنی مولا شمس‌الدین اصلا از شهر سمرقند بوده. مکتب طلاکاری شهر سمرقند را ختم نمودند و برای باسواد کردن مردم دره کشتود و نواحی شهر پنجکین به این جا عزم سفر بستند. در دهه نگنات باشد یک چندین مکتب و مدرسه ها گشادند و طالب علمان آنجا درس ها گفتند تا زمان انقلاب. این خانه‌موزه سال روان با دستگیری و پیشنهادات نبیرگان شاعر نجم‌الدین و نجم‌الدین زاده مراد علی تشکیل و گشاده شده است. در خانه‌موزه از آثار شاعر نجم‌الدین شمس‌الدین، از آثار قلمی و از لباس ها، از همه آن آثاری که از آن کس تا امروز باقی مانده است در اینجا نگهداری کرده می شود. میخواهم که از ایجادیات شاعر خلقی نجم‌الدین شمس‌الدین یکی از بهترین شعرهایشان را برای شما قرائت کرده باشم. غربیک نغز است در بهار، تا دشت گردد لاله‌زار، کالخاسجیان راشد بکار، اینجا به نام رودکی. طرف شرقش تپه بود، تکنیک محمود جمعه بود، پیلان کانال کهنه بود، اینجا به نام رودکی. سربندش از داغ گرفت، چند کوبومتر آب گرفت، گند جاهاش به ناو گرفت، اینجا به نام رودکی. آب آمده است در جر سرخ، خربوزه کالخاز پخت، رئیس رفت و رحمت بگفت،
اینجا به نام رودکی. خربوزه هاش از حد شیرین، در هر گزیت کن تعیین، بها ندارد این زمین، اینجا به نام رودکی. آب آمد و شد لاله‌زار، عالم ندیده کشت و کار، ماییم اکنون پختکار، اینجا به نام رودکی. پدر باقی شاوگه، شینان انگور آبکه، در سایه هاش کن خوابکه، اینجا به نام رودکی. زردار کالخاز بود ابول، گزیته ها میخوان زبور، در هر گزیته کن قبول، اینجا به نام رودکی. بنشسته در سربند جو، از تازه گلها کرده بو، گفت شعر خود را نجمیدین، اینجا به نام رودکی. برای خوانندگانی که نسل نورس و خواهرکان و دادرکانتان چی توصیه ها میکنید؟ همین مشکل بود برای در آزمون فروغ صوفی دانایی برای شما اشتراک کردن؟ نه، برای در آزمون فروغ صوفی دانایی اشتراک کردن تنها عزم و نیتی قوی و خواندن اثرهای بدیعی خیلی زیاد لازم می باشند و خواهران و برادران و دیگر دوستان هم توصیه ها می دهم که ناوابسته از اشتراک در آزمون مذکور باید که همیشه در پی مطالعه، در پی آموختن و در پی ازبر نمودن علم و دانش باشند. این حال باشد مینداری خود را به شما می رسانم که برای ما وقت جدا کرده از دهه باستانی ما نوار گرفته. سلامت باشد. سلامت باشد. کی درس میدادگی؟ بسیار جای بزرگ. اگر دونی شلخ موقع ایشانه هستم. ایشانه فهمیده هستی؟ نه. انا اون که شاگرد همین داشت در روی بعضی بینید بید اینا چی کار میتونه در همون وقتش درس میدادگی. این هم یه جای تاریخی ده ها؟ بعد وقتی که آدم میامونگی این تو میگریختی فهمیدی؟ اوه جای راه ها؟ محکم کردگی آن راه ها؟ محکم کردیم ها. این در دورای بوسمچیگری ها؟ قریب انا که این دیوال ویش بینید پامش ها چه پا؟ کنی؟ پامش قریب 80 سانتیمتر است. تا حالی سنگ همون بابوگی. اینش هم نگاه کنید سنگ بابوگی تا حالی کم دید؟ این بیتون نه. این نکندتون که همچون تاریخ نگاه داره نقص کرده تو. اینجا هیچی هم نمیگیرن راست جای تازه نقص کرده. این کدام دوملو همون کدام پدرشونه؟ پدرشون. این پدرشونه؟ این تقریبا از سالهای این 100 سال زیاد 100 سال پیش میدونه. 1900 پیش. ها سال 1900 پیش. 1900 هم پیش. همه قدر وقت بودم خیلی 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 سال. این گویا که مکتبی همون وقت بودم بیس وقتا. دیدی؟ بابام همین یک 18 کس وقت ساعتش که همینجا اونجا وای می‌کردی. تعلیم می‌داد. تعلیم می‌داد. اب بیرون می‌دید که این تو گرفته می‌بردی. این چیزی که زنده شاهد هست. اینجا اصلا وایران شو اینجا نخواستم یکم چیگیرم دیگه جای پاک. این نگاه دارید هم خیلی است. این نگاه دارید نه یکم تعمیر کنید و نه یکم کار دیگر اینا. نه تعریف نمی‌کنم. نه تعمیر. ریمونت هم شرط نیست. همینجوری تعریف نمی‌کنم که بهترین جایی گویم ده همین دره هم گویم میشد من همین خانه بابای باباکران من دادم میگفتن این خیلی جا نیست پای آسانه نیست. سلامت باشید. خودتون اصلتون کجا؟ ما دشت خوزی. ҳаминтар дар рафти сайругашти деҳаи негнод мо ба се хонамузеи ташриф овардем. Хонамузеи шоир, драматурги тоҷик Файзулло Ансорӣ, шоири халқи Тоҷикистон Убайди Раҷаб, шоири халқи Шамсиддин Наҷмиддин ва ба хонамузеи олими ҷавон Нақибхон Шарифов. Дилам бо ту диёри нозанинам, ки бо меҳрат ҳаёти хуш бубинам. Агарчи меравад фикрам ба кайҳон, барои ҳифзи ту ман дар заминам. Файзулло Ансорӣ. Вафо оини ёронаш, сахо ороиши хонаш, маконе инчунин диди ки некӣ бошад унвонаш. Аҷаб дилҷӯй маъвое, аҷаб ҷои дилорое, туву ин марзи зебое, ману сайри гулистонаш. Агар ман мепарастам буд, намедонам куҷо маъбуд, ки бар меҳроб рӯй орам бари сарви хиромонаш. Бидеҳ аз чашмаи дарвешҳо обам, ки месӯзам газ хуршеди тобонаш. Гаҳе аз ишқи хубонаш, чудовар дар канораш кӯҳи чур истода то маҳшар. худое ҳеҷ мағлубӣ набинад марди майдонаш. зи кӯҳи бел белаш мон, вале коҳаш бидеҳ бар бод,
بسان رنج و غم‌های که آخر گشت دورانش، جهان تا هست گل پاشی همیشه در امان باشی. ایا ای نیکناتی ما نگینی تاجیکستانش. باز او به منزلی من با شعر و با ترانه، که از شعر از ترانه است این منزلی یگانه. از عشق دلفریزه کردم برای آباد، بنگر به عشق آباد با چشم عاشقانه. این بیت ها از استاد ابی رجب می باشند. این خانموزه در سال 2013 با تشبسی همسری عزیزی استاد جیانشان نامی پدرشان بابای رجب و فرزندانشان تأسیس یافته شد. در این خانه موزه از یادداشت‌های استاد بسیار چیزها مانده است. در اینجا مهمانان از خارجه از داخل کشور بسیار زیارت می‌بایند و به خود یک جهان تأثیراتی نوی میگیرند. استاد ابی رجب شاعری خلقی تاجیکستان سالی 1932 در دهه نیکنوت تولد شدند. سالی 2004 12 آگوست وفات کردند. شاعری خلقی بودن؟ شاعری خلقی تاجیکستان با بسیار جایزه سرفراز گرانده شدند.
من امروز ما دوستان عزیز با دل و نیت پاک نیت کرده بودیم که با هنرمند جمهوری تاجیکستان با معرفگری همین دهه نگنات واجب صابیروف در نیت همصحبت شوی بودیم. من امروز تقدیر کرد که ما همصحبت شده باشیم. اولا السلام علیکم. از سبب اونه که شما نیز دست پروری همین دهه هستید، در همین دهه به وای رسیدگی هستید، من خواستم با شما یک صحبت کنم، زیرا که شما نیز یک انسان هستید که در بین جمعیت شخصی نمایان، یک مخلص خود رو دارید. من میخواستم اول پرسم که نقش دهه در حیات ایجادی شما، مخصوص در حیات ایجادیتون در من در نظر دارم، چی گفتنی دارید در این مسئله؟ و علیکم بر سلام دوستی عزیزم امید جان. ما راستی گپ که از عنوان کودکی از دورای مکتبی در همین دهه به دنیا آمدیم. دهه ما یک دهه نامدار در جمهوری بود و امروز تا حال مردم میشناسند. ما از صنف‌های 5-6 خواندن ما شوق و ذوق و رغبت سرآیندگی در دل داشتیم و تا امروز ما در جاده صنعت فعالیت کاری داریم، فعالیت سرآیندگی داریم. من امروز مخلصای بسیاری پیدا کردیم و تا همین وقت ما در همین دهه زندگی میکنیم. آب همین دهه را می نوشیم، خاک همین دهه را می بوسیم و در همین دهه در هوای تازه نفس میگیریم. برای همین ما از عنوان کودکی در همین دیار نگنات در دهه خودمون شوق و ذوق در دل که داشتیم، همین روز همین مرتبه برسیدیم. دویم سوالی ما این بود که شما برون از جمهوریمون باز در کجاها هنرنمایی کرده و نام جمهوری تاجیکستان و تاجیک بودن خودمون رو معرفی کرده اید؟ راستی امید جان، من از سال 2010 با سفرهای هنری در شهرهای روسیه در یک 7-8 شهرهای روسیه اشتراک داشتم و سال 2013 برون از روسیه من در شهر مالدویا در معرکه مردم مالدوانو در توی مالدوانو اشتراک کردیم و اونجا یک معرکه رو از سر بیگاه تا سحر خدمت کردیم برای مردم مالدویا و با سفرهای هنری من با ازبکستانی باستان، با سمرقند، با ارگود، با سویغوز، با تورینجاک، با من همین تاشکند سفر کرده بودیم. بسیار سفرهای هنری در شهرهای خارجی هم داشتیم و تاجیکستان عزیز ما رو ما با همین سند خودمون در مردم بیگانه برای مردم بیگانه ما معرفی کردیم که ما از تاجیکستان هستیم. شما همچون هنرمند باز مخلص کدام هنرمندان هستید؟ رحمت، من در جاده سند راستی گپ که تمامی استادای حرمت میکنیم و اون استادایی که از ما پیش بودن، از ما کلان بودن، در جاده سند راه گشتن و امروز هستن. با طفیل من استاد مرادوف جوربک، با طفیل حاجی افضل شاه، با طفیل من مردم مولانوف، هنرمندی هم خلقی ازبکستان هم خلقی تاجیکستان، و مانند من شادروان استاد شیرعلی جورایوف، من آقابک صابیروف، آزادبک نظربکوف. ما همین استاد میگوییم، قدر میکنیم. من رفت ها داریم، حرمت احترام در یک جمع میشینیم میخیزیم و تا امروز با هم گفتگو داریم و رفت ها داریم با همین استادا. من استادای حرمت میکنم، نه بلکه در همین تاجیکستانی باستان و در فرق نداره در تمام مملکت‌های دنیا کی صنعتکار است، من راستی گپ قدر میکنم. تشکر زیاد. یک سوال جالب بود، بسیارتر از ایجادیاتی کی استفاده میبرید؟ تشکر. براستی من بیشتر از ایجادیات کلاسیکا سرود میخوانم، از خواجه حافظ، از خیام، از بدیل، از خصاب، جامع، مولوی و بسیارتر ایجادیات استاد سرمده میخوانم و استاد بزرگوار شادروان لایق شیرعلی میخوانم و امروز من از شاعران نوقلم از جمشید محکمپور سرود میخوانم، از نبیجان شادی سرود میخوانم، از فیروز نظام الدین سرود میخوانم، بسیار از همین شاعرای نوقلم سرود میخوانم. مخلصا طلب میکنن، چیزی که مخلصا طلب میکنن ما ایجاد میکنیم، از شاعرای محرفی میکنیم که من همین غزل از مثال جمشید محکمپور یا از فیروز نظام الدین یا از نبیجان شادیوف، از شاعرای نوقلم و بسیارتر از کلاسیکا میخوانم. حافظ چقدر کوشش میکند
чиқдаре эҷод мекунад, ин плюси худи ҳофиз аст. дар ҷодаи санъат мана рости гап тӯли 22 сол 23 сол мешавад ҳофизӣ мекунем. дар ягон ҷо мо тариқи фонограмма суратхонӣ накардем, иншоалло намекунем. дар консертҳо, дар маъракаҳо, дар тӯйҳо, дар барномаҳо, дар чорабиниҳои давлатӣ мана мо бо тариқи зинда сурудоро пешкаши мухлисон мегардонем. саломат бошед. дар охир мехостам як чизро ба шумо гӯям ки шахсан худи ман мухлиси суруде ки ман якумин маротиба шуморо бо ҳамон суруд шинохтам. эй худоё то ба кай марди муҳоҷир мешавам, аз ватан дур гашту дар раҳ мусофир мешавам. камакак дар бораи ҳамин суруд сухан мерондед, баъдан мегуфтед ки шумо худатон шахсан мухлиси кадом суруди худатон ҳастед, кадом сурудро аз ҳама бештар меҳр бастагӣ ҳастед. баъдан агар илоҷаш бошад ҳамин сурудро 4 мисрааша замзама мекардед. ин суруде ки шумо пешкаш кардед барои ман, ин суруд аз яке аз ҳамсинфои ман, аз Синои Абуалӣ. Синои Абуалӣ ин як бародари мо тӯли 11 сол қадим мо дар як мактаб хондан ва бисёр ғазалҳои пурмазмун менависанд. вақте ки ман ин сурудро эҷод кардам, тариқи навор дар Хуҷанди Босонӣ сабт кардем, дар онҷо клип сиёнка кардем. ин шлагер шуд барои мухлисо. ва вақте ки ман сафарҳои ҳунарӣ кардам ба шаҳрҳои Россия, бисёртар мухлисо талаб мекарданд ки ҳамин суруда хонед. беҳтарин суруд, ҳолиам ин суруд дар ягон ҷо хоб нарафтааст. ин суруд гуҷое ки мо мешинем, ҳамин суруд аз 100 та шунаванда як кас биромада дар гӯши ман мегӯяд ки ҳамин суруд пешкаш кунед. шахсан дар ҳамон Россия бисёр талабгораш бисёр мухлисаш бисёр. ҳай суруд мазмун дорад, маъно дорад. шоирам бисёр меҳнат кардагӣ Синоҷон. ман хеле миннатдор ҳастам ки вай бародари мо, вайам шоири бузург, мана дар ҳамин ламинатсияи шоирон ҷои аввалро гирифтам. мо хеле фахр мекунем ки фарзанди диёри Негноди Бостонӣ ҳастам. барои ҳамин мухлисо хай 4 мисра аз ҳамин суруди Синоҷон, аз ҳамин ғазали мусофирӣ пешкаши шумо мегардонам. э худоё то ба кай марди муҳоҷир мешавам, аз ватан дур мондаю дар раҳ мусофир мешавам. навҷавониям гузаштааст, ман дар ин ҷо бехабар, аз ғаму андӯҳи дунё оқибат пир мешавам. ин ғазал аз Синоҷони Абуалӣ. ман миннатдор ҳастам барои Синоҷон ки ғазалҳои тару тоза пешкаш мекунад баҳри мухлисои худашон. дар ҳақиқат дуруст қайд кардед. ман он шахсро аз эҷодияташон хабар дорам. ман ҳам дар як канали одноклассникашон аъзо ҳастам. сурудошон пайваста тамошо мекунам, мутолиа мекунам. дар ҳақиқат яке аз муаррифгарони деҳаи Негнод Синои Абуалӣ ҳастанд. ин ҳақиқат дорад. ба шумо низ як ҷаҳон ташаккур мекунам ки барои мо вақт ҷудо кардед, сухани моро рад накардед ва дар барномаи мо иштирок кардед ки мо мақсади мо ин аст ки ҳамин деҳаи Негнодро ба ҷаҳониён ва худамонро ба мардуми деҳаи Негнод муаррифӣ карда бошем. ба шумо муваффақият, бурдбориҳо, як ҷаҳон ташаккур. саломату сарбаланд бошед, зинда бошед. ташаккурҳои зиёд.